Si Mamatnya marah. Oh, soal merek ini. Iya. Naruhnya di mana? No, di Punan. Punan. Iya, kami di Kemplang. Merek taruh Punan. Ye, ditaruh lagi. Disuruh. Ini taruh di Punan sama si Mamat, mau dicopotin. Pak Amir, Punan itu keindahannya kurang gara-gara ginian. Tuh. Ah, lu tahu jadi keindahan merek gua taruh enggak sono. lo. Pak Amir marah. Iya. Jadi air Mamat. Ya, pagi begini kan olahraga nih. Tuh. Dua, tiga. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bengkel pindah. Kalau temen gue lihat gue katanya udah jatuh miskin, buka bengkel. Niren! Niren! Apa sih Gan? Kayak orang jatuh kala jengking lagi uak-uakan aja gini hari, apa sih? Sini lo. Ngap? Disogok berapa duit lu? Emang apa? Nih, siapa masang? Siapa masang? Siapa masang nih? Disogok berapa duit lu masih Mamat? Ini kurang ajar. Boro-boro disogok, dikilit juga kagak. Gua ngomong bener lu. Ya. Kalau temen gua walori ini rasanya gua jatuh miskin, buka bengkel lo tahu nggak lo? Ini lagi yang rap kagak tahu urusan banget ngeliat pemandangan orang sebegini indah aja ditaruh gituan. Cepetan, cepetan, cepetan. Macem-macem aja pengen lari pengen ini gimana kan lah bengkel ini. Lu jangan mak. Kurang ajar. Kurang ajar. Siapa yang suruh pasang? Siapa yang suruh pasang? Mama sendiri, mama sendiri. Lu kurang ajar sama gue? Ini pohonan gue tau nggak? Pohonan gue nih tau nggak lo? Nggak bisa, pohon ada di tengah, di batas. Di batas juga lu nerap apa-apa madepnya. Kemana kayak di mana kayak puran banyak ngapa naruhnya di situ lu. Ini pohon, ini pohonan tengah. Rumah siapa? Rumah siapa? Rumah Pak Amir. Nah udah, Orang menerap ini permisi dulu nggak permisi. Jangan aja lu. Gua jadi diomelin permisi dulu orang mah. Gua. Jadi orang. Nenek, lu jaga cucu lu, hah? Apa ini dipasang di sini? Oh, ini baca, bisa baca nggak lu? Ini ngapain sih? Tahu nggak lu? Hah? Hah? Indra Ajar, ajar cucu lu, tahu nggak lu? Dibang orang naruh di situ pakai kagak boleh. Soalnya madep Pohonan siapa? Pohonan siapa? Pohonan di sama-sama. Keindahannya. Rumah siapa? Diam lu gempet. Lu pohonan siapa? Pohonan Amir. Rumah gua tahu nggak lu? Rumah gua. Ya rumah. Rumah situ tapi kan ini pulang di batas. Biar lu batas rumahnya rumah siapa? Biar rumah situ tapi pohonan ini Lu kan ngontrak sama gue. Biar ngontrak kan gue udah bayar. Bayar kapan bayar? Bulan kemarin. Bulan kemarin, bulan sekarang. Bulan sekarang bulan gondang, ngapa? Lah, nggak punya malu ngutang. Ini urusan ginian apa urusan kontrakan? Jailu. Ngapain? Dia kan ngapain? Lu jangan sembarangan aja lu. Ayo, emang lu. Ini juragan ngapa, Gan? Ini juragan ngapa ini? Juragan gua pingsan. Gara-gara malu dudungan gua pingsan. Gara-gara malu. Juragan. Dudungan saya pingsan ini, dudungan saya. Ada apa nih? Dudungan saya pingsan dikemplang sama dia no. Enak lu Ini ya. apa nih? Dikemplang. Ini lagi kayak tukang parkir aja. Iya. Biasa banget lu. Nih, urusannya ginian Pak RT nih. Ngurusin ini. Urusannya ginian Pak RT. Ini urusannya ini. Urusannya ini. Urusannya ini. Ini urusannya ini digantung di situ masih Mamat. Nih, kebentuk tiang ini. Kebentuk tiang lagi. Ini ngapain ginian ini? Ini digantung di situ, mau dicopot kagak boleh. Si Mamatnya marah. Oh, soal merek ini? Iya. Naruhnya di mana? No, di Punan. Punan. Iya, Pak Amir kemplang. Merek taruh punan. Ye, ditaruh lagi. Disuruh. Ini taruh di puunan sama si Mamat, mau dicopotin. Pak Amir, punan itu keindahannya kurang gara-gara ginian. Tuh. Ah, lu tahu jadi merek keindahan taruh gua enggak sono. lo. Pak Amir marah. Iya. Jadi air mamat. Mamat marah ini. Cucu saya dilempar-lemparin Pak RT sampai kecil. Lagi tiba cucu kayak bola. Oh, nih. Pak Amir dilemparin. Pak Amir dilemparin lagi. Nih, Cucu saya. Mamat. diginiin, diginiin. Ini jadi ngapa jadi begini? Dikemplang sama ono no sama gayung Dikemplang sama pingsan. gayung. Oh, gayung dikemplang sama dia. Iya. Eh, dia dikemplang sama gayung. Kemplang sama gayung. Pingsan dong dia Ya nih. makanya ini bagaimana ini nih, Pak RT? Kita urus dulu ini. Gua masuk dulu. Bukan kalau ngapa-ngapa dihukum nih. Eh, makanya loh. Darah tinggi salah. Darah tinggi lagi lu. Udah hukum aja biar merasa serumah-rumah hukum. Ayo udah. Sama orang lagi aja. Maafin saya Pak Amir. Bukan dibawa masuk. Gotong apa gotong? Lu gotong apanya lu? Salah. Ini nih. Orang gotongnya gini si Mamat digotong. Bang, bawa masuk, bawa masuk. Aduh. Bantuin, Ya, bantuin. Gan, ingat apa, Gan? Ingat apa, Minta Gan? maaf sono lu. Mana berat banget lagi. Ayo gotong. Ya, Biarin gua sendiri, gua sendiri. Lu main tanya-tanya lagi. Biarin gua sendiri. Kuat. Hah? Kuat. Enggak rasanya mau. Iya. Agak kuat gorong diri aja. Potong, potong. Bantuin. Ini juga. Minta maaf lu. Iya. Gan, ingat ya. Marah. Jangan mati dong, Pak Amir. Gara-gara lu, emang lu. Kalau kagak gara-gara lu nggak jadi begini. Kalau gua mati dibui. Pamir, Pamir, ini saya siapa Pamir? Oh, yang dagang gado-gado di Senen? Masih, ibu masih dagang ibu? Bukan, Hah? kan kita tetangga. Siapa saya? Masih tukang gado-gado. Iya. Ah, oh, masih banyak dagangan ibu. Bukan. Ini dah agak kenal pisan dan nggak kenal Bukan orang Pamir, dah. kenalin saya Pamir. Kenalin nih pelototin nih. Oh, yang dagang racun tikus. Ini sini lantarannya nih lantarannya nih lantarannya. Aku, gua jadi salahnya. Eh, ini monster boneka. Eh, saya pencet nih. Saya pencet nih. Hah? Dia bukan kesurupan. Udah habis dagang rambutannya, Bang. Abang kan dagang di Condet ya, Bang? Ya, sewaktu-waktu. Ini ayam aja. Ya, kalau lagi musim panas begini, buru-buru rambutan kembangnya juga kayak jadi kapanan. Ini ngomong-ngomong, abang giginya baru nunggu ya, Bang? Jangan aja lu. Jangan diturutin aja dong, Hansip. Pak Amir, sadar, nyebut, nyebut, nyebut. Nggak boleh begini nih. Kesian tuh malu sama orang. Ayo, sadar, sadar. Oh, udah jadi pembunuh? Udah jadi pembunuh? Siapa? Ini jadi pembunuh? Lu jangan manggut aja itu. Tangkap, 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 tangkap. Bukan. Tangkap, tangkap, tangkap. Saya kan si maling yang setiap bulan nagih duit ronda kemari. Juragan mau ngomong mikiran jauh aja udah dah mikiran jauh aja juragan dah. Eling apa eling Pamir? Bukan. Amir, nyebut. Pak RT, coba tolong Pak RT, Pak RT. Pak Amir. Masih kenal sama saya? Oh, Rudi Hartono. Eli. Dia Eling, lu gila. Masih kenal sama gua. Bawa kok, Rut. Hah? Bawa kok, Rut. Enggak dibawa. Dulu di kantor. Apaan katanya? Nanyain maaf. Lah, Icu pada baik, Icu Sugiarto baik. Mana? Cucu, Icu baik. Bini saya? Iya, baik. iya. Bilangin apa Pak Hansip? Bilangin. Dia nanyain Icuk. Ingat sih nanyain bini gua segala. Kagak nanyain Masih, bininya. masih suka keluar negeri. Alhamdulillah. Masih bisa. Baik-baik ya jaga anak-anak ya. Biar pada pinter main koknya ya. Eling Mamir. Berarti dia kenal masih tahu dia. Jadi timbalin udah antepin aja. Yan, kenal sama saya, Pamir, Gan. Pamir. Coba. Waduh, ini parah. Lu kenal sama saya, Gan? Satu. Kenal sama saya nggak tuh? Lu sinian. Tukang gali sumur kan? Ya. Bikin Nih, belangsak. nih, sampe, nih, sampe. Bikin belangsak aja. Oh, ini. Aduh, siang saya. Siapa itu? Mamat, tenang, Mamat, tenang. Oh iya nih, Jackie. Ikut dong, Becky, si Becky. Becky mah anjing. Amir ingat nggak sama saya? Pamir. Oh, ini si Judas. Nah, Judas macam mana? Ini mulai kenal nih. Judas yang suka gebukin anjing di jalanan. Berarti gini, berarti ini nggak apa-apa, masih kenal. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Orang sakit begitu nggak apa-apa. Jadi gimana nih caranya nih? 2 tambah 2 jadinya 3. Lah, masih bisa. Bisa. Bu guru bilang anak-anak duduk di bangku. Mama, minta kapena. Ladenin aja nih, ladenin aja. Udah nih, gimana caranya nih? Pokoknya urusin lah. Terus, Iya dong, tolongin. terus jalan jauh. Jalan Iya. jauh. Ya, juragan, ya. Jalan jauh. Duduk di awan. Iya. Terus lihat ada nenek-nenek di situ. Nenek-nenek cakep. Nenek apa yang cakep kan? Ada. Ini gua tebak kita jadi gila semua nih. Nah, iya. Ngomong-ngomong bisa peliknya ketahuan mau apa? Ya begini deh, saya cuma bisa bawa roti, bawa sirup, sama bawa biskuit. Buat sekeluarga sini, terutama buat Eti. Terima kasih, Pak. Ini kira-kira Mami suka nggak Mami? Oh.